Sí. Hola, buen día, ¿cómo están? Ahora les voy a enseñar cómo masajearse los músculos masticatorios. Vamos a empezar con el macetero. Empezamos por afuera, aprieto los dientes y van a sentir como que acá se aumenta el tamaño. Entonces empiezo en sentido de las fibras musculares, puedo empezar así, puedo empezar con el talón de la mano, otra opción es con la mano contralateral, siempre es despacio, de suavecito a más profundo. Y otra forma es intraocular. Dedo pulgar fijo, muevo los dedos de afuera. ¿Cuántas veces? 5 series de 5. Pueden ser de un lado que me duela o pueden ser de los dos. Nos vemos.